Dâremma carana mèkkèr engko' satèya rèya. Tamba arè, tamba arè. Tamba semma' ka matè. Dhâddhi pèkkèr ini. Dhâddhi semma' ka matè nèka hubung-hubungan bân jârèya. Sambung-sambungan bân jârèya, semma' ka matè. Sobung bidhân jârèya bân bârâs, semma'an ka patè. Dâremma sè maksod, tamba arè sè rabu, tamba semma' ka matè. Dhâddhi pèkkèr sampèyan. Mon terro noro'a lompa'na Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dâlem sèttong hadis katerrangan, "Al-aqil, al-aqilu, ma yanzuru ma'al." Ca'na Madhurâ, molaè sè cerdas pèkkèrra. Cerdas pèkkèrra. Nèka sè èpèkkèr, abâ' tèmbhun dâpa' ka ajhâl. Abâ' tèmbhun matè sè èpèkkèr. Ghânèka nyamana cerdas pèkkèr. Odi' segghut mèkkèr ka matèna abâ', sè èpèkkèr matèna abâ'. Nèka cerdas nyamana sanèka. Lha, kaangghuy cerdas nèka ta' bisa lèbât katerrangan. Sampèyan kasebut mèkkèr ka matè, yâ, ka matè, matè, yâ, mending sanèka. Kaangghuy cerdas pamèkkèranna, dhâbuna Allah Ta'ala neng Qur'an, "Wa ma ya'qiluha illal alim." Sè nyama orèng cerdas, yâ, mèkkèrna orèng sè alako parèntana Allah Ta'ala. Cerdasnya. Nonton video mandi, terus pakai paksa hati. Terlanjur. Kalakowan sè ghâ' kok èpaksa. Kalakowan sè ghâ' menuju ka odi'na akhèrat. Mungkin sè ghâ' menuju ka èpaksa. Nèka nyamana dhâbuna Ghustè Nabbhi, nyamana orèng cerdas. Otabâ nyamana orèng pènter. Maksudnya, sabâb aghâbây ATM neng akhèrat. Abângon neng akhèrat. Dhâddhi, sakabbhiyânna kalakowan bhâghus neng alam dhunnya nèka dhâddhi bângonan neng akhèrat. Coba pasang ka mèkkèr sampèyan, sadhâjâ bângonan ta' cokop èkadhibi'in kalako. Ta' kèra cokop. Mampu gotong royong. Ana' pon masa nèka. Mungkin ta' bisa dâ' roma nèka dhibi', sè ngarè ngabrem tuh kari kadhibi'na. Sè nyabâ ghentèng ka attas kadhibi'na. Kan rèpot. Dhâddhi, èsarannaghi bi' Allah Ta'ala. Alako. Alako dhâbuna Allah Ta'ala. Alako dhâbuna Ghustè Nabbhi. Pas alako ta' iyâ jâ' somandhi. Ibillah, jâ' tè'-dântè'an sampèyan. Jâ' masa jâ' tè'-dântè'an, bhâreng ulang tahun, demi aja, pengecam jubah, empon. Sonnaghi, Allah Ta'ala. Tapi saarè, saarè mungkin, mè' arè di malam, tapi. Mè' tapi saarè di malam, arè polè, kan, kita. Terus, terus, terus. Dhâddhi, odi' neng alam dhunnya nèka, bi' Allah Ta'ala èbâtessè odi'. Sanapa taon odi' neng alam dhunnya, dhâbuna Ghustè Nabbhi ta' jhâu dhâri 70 taon. Oh, iyâ. Ya Allah. Sanajjhân lanjhâng omor manossa nèka ta' nyaman. Kasèhatan sanget èkorang, mon lanjhâng omor. Nganalè biyasa bâdân, masa bâdân. Nganalè lanjhâng omor, nganalè. Oh, diri ngerti itu, ya Allah. Apa ini kata Ghustè sallallahu alaihi wasallam, "Tafakkuru sa'ah khairun min ibadati sab'ina sanah." Sampèyan kèra-kèra jhâlân kehidupan akhirat, nèka lebbi dhâggi' ya, ini sampèyan ibadah 70 taon, serta kèra-kèra. Saya beri kèra-kèra ibadah. Dhâddhi, setiap ibadah nèka pèkkèr. Engko' sakejjhâ' ghi' matè. Ta' osa tanya ka tong, pagghun tabâ semma' sè matè tabâ. Sombong nèka tao dhiyâ akhirat makkè. Ya Allah. Lè makkè sampèyan kaangghuy pènter pamèkkèranna, kènè' kabbhi jhâ' mampu èngana Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' mampu melihara sholat, sholat sè lèma' wèkto pas wèkto sampè' napas terakhir. Jhâ' sampè' ajâgâ salam mulai. jhâ'